Tho le Isua Krista hmingin group member zawng zawng leh kan thu lo zira lo ngaithla tur zawng zawng te chibai ka buk cheu a nih. Kan zirlai hi zirlai 262-na a lo ni ta a. Hebrai bung 11 chang 7-na hi kan zir tur chu a ni a. Lo ngaithla ila. Rinnain Nova chu thil lo la lang lo te kawng thuah Pathian hrila lo awmin, Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tuk a. Chu chuan khawvel chu thiam loh a chantir ta a. Rinna avanga felna awm chu rochuntu a lo ni ta bawk a, tih hi a ni a. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui atan rinna avanga felna awm rochuntu tih hi a ni ang a. Rinna avanga felna awm rochuntu tih hi. Genesis bung 5 chang 1 aṭanga chang 32-a Adama thlahte chanchin kan hmu a. Bung 6 chang 1 aṭanga chang 8-a mihring zinga sual a pun nasat zia kan hmu bawk a. Pathian fapate chuan mihring fanute chu hmelṭha takin an hmu a, an duhzawng apiang chu nupuiah an nei a. Enoka chanchin leh a lehkhabu chanchin kan sawinaah khan mihring fanute leh Pathian fapate an inneih pawlhna aṭangin sual a lo awm nia chhui a ni tih kha kan sawi tawh a. Khang vantirhkoh tlute pawh kha heng mite thlah hi an ni e, an ti hial a. Tin, Enoka pawhin chung mite chu a ṭawngṭai sak a, a tirah chuan, amaherawhchu a tawp lamah chuanin an chhiatna tur, an tawpna tur a hmuhsak tak avangin a ṭawngṭai sakna pawh kha a ti tawp ta a ni tih te kan zirlai hmasaah khan kan zir tawh kha. Chung lai chu sawifiah harsa tak a nia, khang thute kha a ni ang khan kan kalsan mai ang a. Ka thlarau chuan mihring chu kumkhuain a bei reng lovang, anni chu tisa an ni si a, nimahsela kum 120 chu an la dam ang, a ti a, tiin kan chhiar bawk a, helai changah hianin Pathianin khawvel mihringte a lo enkawlna danah khan rei tak tak an dam a, kum tam tak tak an dam a, kum 600 te 900 te thleng pawhin dam te an awm kha a ni a. Mahse, helaia ka thlarau chuan mihring chu kumkhuain a bei reng lovang, anni chu tisa an ni si a, nimahsela kum 120 chu an la dam ang, a tih hi a awmzia tak kan zuk hre phak lo a ni maithei a, amaherawhchu dam reina chungchang thuah niin a lang a, kum 120 a la dam theih dawn a ni ti a nia. Chutiang ang vel han dam thuak thuak chu hei sawi tur khawvel ram dangah te an awm a. Kan vengah hianin kum 105 a awm a, hei kan kawt velah hianin a la uak ṭhin a, zingah hian a la fel ang reng khawp mai a, a tlemin a beng hriatna hi a ṭha ta lo deuh e tih mai loh chu a la chak viau a ni. Amah hi sipai bang a ni bawk a, a invawng ṭha viau a nih ka ring a, a la chak ṭha khawp mai. Nova chu mi fel tak a ni a, a dam rualpuite zingah sawisel bo a ni, tiin kan chhiar a. Enoka ang bawkin Nova hi Pathian nen an leng dun ṭhin, tiin bung 6 chang 9-ah hianin min hrilh a, Genesis bung 6 chang 9-ah hian kan hmu a. Lei hi Pathian mithmuhin a chhe zo tawh a, inpawng neknain a khat zo tawh a, tisa zawng zawngin an awm dan an tichhe zo tawh, a ti bawk a nih kha. Khawvel mihringte sual zia. Chumi karah chuan chutianga a sual hlir leh khawvel tichhetute mihring pawhin an awm dan pangngai tichhia, an nun tichhia a, inpawng nekna khawvel an tih khah mek lai khan, chumi kara thoah chuanin Noa te chhungkua hi an awm a, mahse anni chuan Pathian an ṭih tlat a ni. Chu chuanin khawvel thiam loh a chantirna pawh chumi kawng chu a ni thei a ni. A thei a ni tih kha a lang ta. Mahse, rinnain a la ti leh ta tho a, chu pawh chu Noa te Pathian ṭihna leh Noa ten fak hlawhna pawh hi rinnain tih a ni a. Chu chu chhinchhiah ila a pawimawh hle a ni. Thil la lang lo te kawng thuah Pathian hrilin a awm tih kha chhinchhiah ila. A bungah khanin, bung 11 chang 7-ah khan, Rinnain Noa chu thil lo la lang lo te kawng thua Pathian hril a lo awmin a tih china kha kan la tihna a ni a, tuna thupui kan khel turah hian. Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tuk a tih kha a point pahnihna a ni leh a. Chumi dawt lehah chuan chu chuan khawvel chu thiam loh a chantir ta tih kha a point pathumna niin, a point palina chuan rinna vanga felna awm chu rochuntu a lo ni ta bawk a tih kha a ni leh a ni. Khang point pawimawh tak tak te kha tawi te tein han thlur ila. Thil la lang lo te kawng thua Pathian hrilin a awm tih kha. Noa hun laia khawvel chu a chhiat zawh tawh vangin Pathianin Noa hnenah thil la lang lo, lo thleng ngei tur thil chu a hril a ni. Tisa zawng zawng tawpna chu ka hma a lo thleng ta a ni, a ti a. Lei hi inpawng neknain a khat zo ta si a, tisa zawng zawngin an awm dan an tichhe zo tawh a. I tan far thingin lawng siam rawh, tiin a lawng siam dan tur pawh, a size te, a san dan tur, a chhawng zat tur te, engkim a hrilh vek a. Tin, lawnga a luh hun tur te pawh a hriattir bawk a. Tin, ama ruala lawnga a khalh luh tur zawng zawng te nen lam a hriattir vek a ni. Chu thil lang lo chungchang chu Lalpan Noa a hrilh a. Noan chu chu a awi a, a betu Pathian chu a awi avangin a thu hrilh chu a thleng ngei dawn a ni tih a ring a ni. Noan Pathianin a hrilh chu a awi a, a betu Pathian chu a rin avangin a thu hrilh chu a thleng ngei dawn a ni tih a ring a. La lang lo ni mah se, khawvel chu a awm ngaiin awm muah muahin, mihring te pawh an khawsak ngaiin khawsa reng mah se, kha thil Pathianin a hrilh a kha, a sawi a kha, a thleng ngei dawn a ni tih Noa chuan a ring nghet tlat a ni. Chumi a rinna taka chu a pawimawh ta. Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tu tih point kha han thlir leh ila. Thil la lang si lo, engtikah nge lo la nang tih pawh hriat loh. Khawvel lah a kal pangngai a kal muah muah bawk si. Mahse, Noa chuan a betu Pathian kha a ring tlat a, amah nena leng dun ṭhin a nih avangin a hre chiang a, a sawi chu a awi a, a thleng ngei dawn tih ringin amah leh a chhungte boral ve loh nan Pathian hrilh ang takin chhandamna lawng chu a tu ta a ni, a tuk ta a ni. Noa fak awmna chu midang tuman lawng an tuk ve duh loh laia a tu tlut tlut mai chu a ni. Noa hnena hrilh lawk a ni ang bawk hian Bible-in chiang takin tawpna chu engtikah emaw a lo thleng dawn a ni tih kan hnenah pawh hianin min hriattir ve a ni. A hun kan hriat loh avanga inring renga awm turin min ti a. Kan hriat loh avanga muang ta mai mai zawk kha tam tak chu kan khawvelah hian an awmin a lang a. Mahse, kan hriat loh avang zawk hianin muang loa inbuatsaih turin Pathian thu hian min ti a ni. Mahni leh chhungkaw tana lawng tukna chang hria nih a pawimawh hle a ni. Zainah hian chu chu kan point pawimawh tak pakhat chu a ni. Khawvel thiam loh a chantir a ti a. Noa thil tih chuan khawvel chu thiam loh a chantir ta a ni. Khawvel chuan kan hre lo an ti thei ta lo. Noan amah leh a chhungte chhanhimna tur lawng a tuk hi an hmu reng a. Felna thu pawh a hril ṭhin a ni tih thawn 2 Petera bung 2 chang 5-ah khan kan hmu a. Mahse, a felna thu hril chu an ngaihsak lo. Noa hian thu a hril ngei a ni tih Peteran chiang takin min hriattir a. Lawng a tuk ringawt a ni lova, a hril a, chutiang khatiang chuan a thleng dawn, Pathianin min hril a ni, a ti a, tunlai thu hriltuten nasa taka an hril a, kan au vak vak a, mite hriat turin, mite zawm turin, awih tura kan hril ang hian Petera pawhin ṭhahnem ngai takin a hril a. Tin, a hril chu a confirm-na atan amah ngeiin lawng a tuk nghal bawk a ni. Tui a lo lian dawn, tui a let dawn tih kha a hril a. Chuvang chuan himna atan lawng tuk tur tih kha a sawi a, a hril a ni, a ti a ni. Kan Pathian thu hian chutiang anga sawi ang tak chuan a thleng dawn a ni tih ringin amah chuan lawng chu a tuk nghal a. Mahse, a felna thu hril chu an ngaihsak lo va, Noan thu a hril, a hril chauh ni lovin sawi tawh ang khan an chhungkaw himna tur chu a thu hril ang tak chuan a takin a ti bawk a ni. Mahse, tuman ti ve ta ngei an ti reng reng lo. Noa thil tih chuan a hun laia mite chu thiam loh a chantir ta a ni. An hre reng a, an tih loh avangin Noan tihna chang a hre si, Annin a thu hre ve tho siin tihna chang an hre lo. Khatih lai huna mite kha thiam lo a chantir ta. Chhim lam lalnu chu thawhlehna nia tunlai chhuante rual hian a tho veng a, tunlai chhuante hi thiam lo a chantir ang tih ang mai khan. Ani chuanin kei chu Solomona fin en mai mai tur pawhin, Solomona mai mai fin en tur pawhin kawlkil lehlam aṭangin ka lo kal a nia. Nangni Pathian Fapa in zingah khan a awm a, thu a hril a, chumi in awih lo a, chuvang chuan thiam loh chang tlak rengin ni e, a ti dawn a ni, tihna a ni a. Chutiang ang chuan Noa pawh hi a hun laia mite thiam loh chantirtu a lo ni ta a. Tin, keini ngei pawh hi tunlai chhuante hi, kha nu khanin thiam loh min chantir ve dawn ni, chhim lam lalnu khan, tihna nih chu kan awih loh chuan. Rinna vanga felna awm rochuntu a lo ni ta, a ti a ni, Noa chu. Noa chuan Pathian chu a ring a, a sawi ang chu a thleng dawn tih rinnain a hria a, a hrilh ang ngeiin a ti ta bawk a. A ringtute mi fela ruattu Pathian chuan thil la lang miah lo chungchanga amah ringa a hrilh anga titu Noa chu mi felah a rawn puang ta a ni. Chu mi dinhmun chu a chang ta. Rinna avanga mi fela ruatna dinhmun a chu a chang ta tihna a nih chu. Heti hian Noa chanchin hi kan point sawi tawh te bakah khan point dang han siam belh ta ila va, han siam belh ta ila. Noa chanchin hi heti hian kawng dang deuh hlekin han la dawn ta ila. Tihsak kan nih ngawt loh chuan mihringin Pathian duhzawng kan tlin loh zia tih lanna a ni, tiin. Chu chu point pawimawh tak niin ka hria. Tihsak kan nih ngawt loh chuan mihringin Pathian duhzawng kan tlin loh zia tih lanna a ni, tih hi. Chu chuan Krista Isua min kawhhmuh nghal a ni. Pathian hian khawvel mite hnenah Krista kawhhmuh turin thil a ti ṭhin a. Pathian ngaihtuah dan famkim chu sawi loh, a ṭhen pawh kan hre pha lo chungin heti hian ngaihtuah ta ila. Noa hun lai hian tisa zawng zawngin an awm dan an tichhe zo tawh a, lei hi inpawng neknain a khat a ni. Chumi zinga mi fel awm chhun chu Noa leh a chhungte an ni a. Ani chuan Lalpa mit a tlung a, Lalpa nen pawh an leng dun ṭhin a ni. Chutichuan he mi ṭha chhungkua chauh hi zuah ta ila, mi sual zawng zawng hi tihlum ta vek ila, mi ṭha awm chhun aṭang hian mi ṭha hlir an lo chhuak ang em le? Tiin, mihringten kan ngaihtuah thiam theihna turin Lalpa chuan chutiang chuan a ti niin a lang a ni. In enchhin teh ang, mi ṭha chhungkua aṭang hian mi ṭha hlir an lo piang em? Pathian ngaihsak hlir an lo piang em? In enchhin teh ang, tiin Noa hun laia mi zawng zawng tihlumin Noa te chhungkua chauh chu an zuah ta a. Mi ṭha chhungkaw pakhat chauh aṭang pawh chuan mi ṭha chauh an piang ta reng reng lo, khawvel chu sualin a khat leh tho. Pathian thianghlimin a pawm tling tumah an awm ta chuang lo. Rinna a chhandamna mai lo chuan a lawmzawng mi nih theih a ni ta chuang lo a ni. Chu chuan aman min tihsak kan rin tur Isua chu min kawhhmuh ta a. Krista min tuarsakna lo chuan tumah kan tlin zawh loh zia tih lanna tur a lo ni ta a ni. Noa chanchin hi a hun laia mi zawng zawng tihlum a, mi ṭha chhungkua chauh zuah a, mi ṭha hlir an lo chhuak mahna tih beiseia kha mi an siam a. Mahse, ni ta chuang si lo khan tihsak kan nih ngawt loh chuan khawvela cheng reng reng hi tumah Pathian nena inpawl tlak, Pathian mi ni tlak kan awm lo. Chuvang chuan rinna chauhin ama lawmzawng mi nih thei a ni tih kha helaiah pawh hian a lo dik leh ta a ni. Krista rinna vang chauha felna awm rochuntute kan ni hi kan va vannei tehlul em. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.